Da geht's. Schauen wir mal, was haben wir denn? Buch, Erfolgschance 95 %. Mach ma. So, komm, komm, komm. Wir haben keine Zeit. Geht sich das aus? Bitte, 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 liebes Feuerchen. Schaut gut aus. Ja, schaut sehr gut aus. I don't feel so good. Yippie! I need to rest up. Ja, Junge, jetzt quäl bitte wen anderen, aber net mich. Sonst hau ich dich nieder. Wir brauchen ein bissel Feuerholz, es hilft nix, Junge. Ein bissel musst noch aushalten. Wait. I'm so cold. Warming up again. Ja. Wir müssen uns ein bisschen ausruhen. Au. Damit's dem Herrn wieder besser geht. So. Astrid hasn't come looking for me. Which means she can't come looking for me. Because she's hurt. Or worse. I'd better get back up to the crash site. So, jetzt möchte ich kurz was schauen. Spiel speichern. Neuer Spielstand. Neuer Spielstand. Astrid am Arsch. So. Annehmen. Schauen wir noch ein bisschen weiter. Wir werden das jetzt nochmal alles ein bissel durchforsten da. Warte mal, wie viel hat er denn ausgetrocknet? Und Duscht hat auch der alte Tati. Gut. Wir werden ihm zuerst was zu trinken machen. Ich glaub, das ist die vernünftigste Alternative, die er jetzt grad hat. Siehst du? Hat der überhaupt was mit zum Saufen? Warte mal ganz kurz. Nee. Da müssen wir uns jetzt eh schon ein bisschen tummeln. Also ich glaub, die Runde verlieren wir. Komm, komm, komm. Come on, come on. Okay. Fire's life out here. Junge. Wahre Worte. Warte mal. Wasser. Auswählen. Mehr können wir da nicht machen. Okay. Naja, aber der ist noch überlebt. Da siehst du, wie er schon wackelt, der alte Tatinger. Ja, wir müssen's probieren. Sag einmal. Na, schließen. Haben wir wirklich nix dabei? Wir sin ja schun hie, hä? Ha! Wart emal, hat der nix dabei, sag emal? Na. Hat gar nix dabei. Des war gut. Mädel, wann ich di in die Finger krieg, ich sag das. Na komm. Komm, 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 komm. Na, geht's jetzt besser, Tati? Na ja. Des is ja halb hin. Eine Stunde. Wir werden jetzt da noch ein bissel Brennstoff hinzufügen. Nein, was? Spiel, bitte. Ah, leer. Ja, wo muss ich denn? Fall ma da jetzt ja net obi. Komm. Wart emal kurz. Spiel laden. Astrid am Arsch. Des gibt's ja net. My fingers feel numb. Ja, wir haben andere Probleme, Junge. Aber wirklich andere Probleme. Wir werden da jetzt daher, gell? Ich trau mir nix zu legen, weil ich genau weiß, dass der Hund draufgeht. So. So. Und Hunger hat er auch. Mein Gott, na, Menschenskind. Die if I don't warm up soon. Junge. Ich wer aa gleich sterben. Dass du mich jetzt so weiter künstlich unter Druck setzt. I could probably climb that. Ja. Ah. Zur Absturzstelle, bitte, wo is denn die? So. Müssen ma. Ah, da uff müssen ma. Menschenskind. Der Mann halt nix aus. Es is nämlich net einmal einfach, aa net. I think I'm gonna make it. Junge. Na, er schafft's net. Er schafft's net. Na komm, jetzt. Da. Finally made it. Ja, jetzt müssen mer mal schauen, dass mer do irgendwas Na komm, komm. Mir haben's ja gleich geschafft. Da is der Flieger, bitte. My plane. Not sure which of us looks worse. Poor girl. This isn't how things were supposed to end. Junge, ich dad net melancholisch werden, ich dad schauen, dass du was kriegst zum Heulen und zum Essen, du Depp, du. So. I've been looking for you. Anziehen. Astrid's pack. Komm, jetzt rutsch. Bleib doch bitte stehen, du Depp, du. Mei. Tja. Wir werden uns müssen da nochmal durchboxen. Ja, sorry, das gehört dazu. I need to find some place to escape this cold. Mir haben ja da a Buch gehabt. Wurscht, ich probier's so. Come on. Wir werden ihn zuerst auftauen. In Tatti. That did it. Junge. 54 Minuten. Wasser. Auswählen. Schnee schmelzen. Ja, bitte. War ganz lieb von dir. I would do anything for a drink right now. Ja, wart a bissl, Menschenskind, du. Wir müssen zuerst schauen, dass du di a bissl erholst. 12 Minuten noch. Haben wir kurz Zeit, dass wir noch Holz schauen? Ja, haben wir. Jetzt geh aber net bitte drauf, sonst hau ich dich nieder. Dann hast du einen Grund zum Draufgehen, wenn ich da eine schmier, so. So. Bäh. Ich mein, mich verbrennt auch schon da. Also so ist es auch wieder nicht, gell? Na komm, komm. Bitte was? Noch einmal 19 Minuten? I'd eat anything right about now. Junge. So, jetzt schauen wir da schnell, ob wir noch irgendwas finden, um das Feuer anzufachen, dass wir noch ein bissl länger was haben davon. Ich mein, mir werren eh alles mitnemmen müssen. Awwer zuerst mol schauen, dass mer den Tattinger e bissel am Leben erhalten. Weil, wie du grad gsehn hast, er halt net viel aus. Da is Zweig. Was is da hinten? E Stockerl, Stockerl. Die Kisten zerlegen mer dann nochher glei. Mir müssen jetzt schauen, dass mer unbedingt was zum Trinken kriegen für ihn. Noch 7 Minuten. Brennstoff hinzufügen. So. Kochen, 5 Minuten. 4 Minuten. I need some water. Ja! Geil! Kenne mer net mehr machen? Nö. Gar net. Cool. 12 Minuten. Wart emol, mir müssen aufpassen. Can't feel my hands. Ich weiß, mein Freund, ich weiß, dass du deine Hände net grad spürst. Ja, viel hammer nimmer. Nicht trinkbar. 18 Minuten hammer. Da kennt mer awwer eigentlich aa so an Kanister oder aa so an Karton, so e Kisten noch zerstören. Des müsst sich ausgehn eigentlich. Der is leer, hammer gsagt. Gut, schnell zurück, dem Mann geht's nimmer gut. I'm so cold. Just want to lay down for a bit. Ja, mein Freund. Mach kein Stress. Jawohl. Wir leben noch, wir leben noch. Wie viel hammer denn? Vier Bücher. Weißt was? Boah, wir brauchen dringendst was zu essen. Wir werden den jetzt 2 Stunden hielegen. Wie schauen mer aus? Hunger, oder? Wir rennen jetzt durch auffi zum Flieger. So hungry in my life. Dort is sicher irgendwas. Kenne mer brauchen. Okay. Nemme mer mit. Nein, net. 34 Kalorien, des kenne mer jetzt net riskieren. Ah, unsere Schritte waren des. Okay, hammer übernasert, checkt und abgespeichert. Ein Stöcklein fürs Walde. So.